Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai tingnyang hte e tsap let, Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun na matu, ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Dai ni gaw anhte yawng chye nga hte maren, ma ni a nhtoi, ma masat laban nhtoi ngu ai nawku program hte e anhte sa wa nga re. Dai hta e, ndai ma masat nhtoi nawku program hpe e, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, KBC, ginjaw kaw na e program hte mungga ni hpe e shagun jaw ai. Rai na ya, dai ni gaw KBC hta shang lawm nga ai ginwang, lawu ga ginwang kaw na, Sarama Myit Tung Doi Mai hku na ka shapraw dat ai Karai Kasang a mungga, ndai hpe e matut na htawn shalai na re. Dai ni, ma masat nhtoi hta e anhte n-gun la lu na matu, mungga ga baw hpe e, grau kaji ai wa gaw n-gun atsam rawng ai amyu tai na ra ai, ngu ai ga baw hte e, ginjaw kaw na du wa ai ndai mungga ga baw hte e, matut na, anhte ready-made mungga kaw e, ya nang kaw, namlap ni, udi ni, kaga, mu hpa, sau hpa, namchyim bai jahkum rai na, anhte dai ni na mungga hpe e jawm hkam la ga, ngu na shawng nnan ga saw mayu ai re. Esaia laika daw kaba 11, daw kaji 1. Rai timung, Yese amyu a ndu hta nnaw rawt nna, shi a aru ni hta na makrung gaw asi si na ra ai. Yehowa a Wenyi ngu ai hpaji byeng-ya hte nyan jaw ai Wenyi, hpaji daw ai hte daru magam rawng ai Wenyi, chye chyang ai hte Yehowa hpe hkrit hkungga ai Wenyi, shi a ntsa e shanu nga na ra ai. Bai na, bai na, Mahte laika daw kaba 2, daw kaji 6. Yuda mung na nang Betlehem e, Yuda agyi ni hta kaji htum nga ndai n rai. Nye a amyu Israela hpe woi rem na du gaw, nang kaw nna pru na ra ai, nga ai. Bai na, Esaia laika daw kaba 60, daw kaji 22. Ma kaji langai mi gaw masha 1000, grau kaji ai wa gaw n-gun atsam rawng ai amyu tai na ra ai. Ndai chyum daw ni hpe e, anhte galoi aten hti a ta ngu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai Christmas aten rai jang gaw, ndai chyum daw ni hpe e anhte hti let, Karai Kasang a mungga hpe e hkam la ai. Dai ni, ma masat nhtoi hta e, ndai mungga hpe e hti let, grau kaji ai wa gaw n-gun atsam rawng ai amyu tai na ra ai, ngu ai mungga hta e, kaji ai wa gaw atsam rawng ai amyu tai na. Ma ni a nhtoi ngu na anhte yu dat yu ai shaloi, ma kaji, ma nhtoi hpe e, hpa majaw galaw shapraw wa ta, kaning rai na byin wa ta, ngu ai daw hta e anhte yu yu ai shaloi, ndai mungkan majan ngut mat ai ahkying aten hta e, ma kaji ni grai jam jau jam hkau re ai lam ni hpe e byin hkrum hkra wa ai. Ndai majan a majaw ma ni gaw, mun sen law htam ai ma ni, kawsi hpang gara hkrum ai, lusha atsawm sha n lusha ai, machyi makaw rai na, n hkam ja ai, lasi lamun re ai, rai na, kanu kawa n lu mat ai, bai na, yup shara, nga shara n lu mat ai majaw, lam ntsa, lam makau hkan e ha, yup ra shatai nna nga mat ai ma ni, mun sen law wa ai, hpaji n lu sharin mat wa ai, bai na ahkaw ahkang e n lu mat wa ai, bai na masha nta kaw e asak rai naw kaji ai ni mayam yam ra mat ai aten ma ni law law i pru wa. Dai majaw, ndai zawn re ahkaw ahkang n lu mat ai, matsan mayan re ai, law htam ai mun sen re ma ni hpe e, shatsaw sharawt la lu na matu nga na ai. Ndai mungkan Wunpawng Hpung kaw na e, 1959 ning November shata 20 ya shani hta e, ndai lawu na lam ni hpe e, shana ndau shabra dat ai. Dai gaw hpa baw re ta ngu ai shaloi, langai, ma ni gaw tsawra matsan dum ai lam hpe e lu la ra ai. Lahkawng hta e, malu masha kaja hte e, tsi lajang ai, machyi makaw hkrum ai shaloi tsi lajang ai lam hpe hkam la ra ai, ngu ai. Masum hta, tinang a amyu a madu lu ai ahkaw ahkang, tinang amyu ni lu ai ahkaw ahkang de hpe e, tinang mung lu ra ai, ngu ai lam. Mali, shabrai n jaw ra ai sha, hpaji sharin la lu na matu, ahkang lu ra ai, ngu ai lam. Manga hta e, grai pyaw ai hte e, hkring sa ai lam hpe lu la ra ai. Kru hta e, ma ni a atsam ningja hpe e, ma ni hta rawng ai atsam ningja hpe shatsaw sharawt dat ya ra ai, ngu ai lam. Sanit hta e, ndai ru yak hkrum nga ai ni hpe e, lawan dik ai hku na karum la ra ai lam ni. Bai na matsat hta e, jahten labye, n lu hkawm, n lu sa, n lu shamu re ai, n lu shaga re ni hpe e, matsan dum la ra ai, karum la ra ai, ngu ai lam ni. Jahku hta e, amyu asai ashan, nawku htung ginhka ai lam n nga ai sha, yawng hkra kabu gara ai hte kanawn mazum hku hkau ra ai lam ni, 10 hta e, mungkan masha yawng hte jinghku hku na kanawn mazum lu na lam hpe e lajang ya na ra ai, ngu ai lam, ndai 10 lam kaba 10 hpe e ndau shana shabra dat ai hte e, ma ni a masat nhtoi ngu ai hpe mung, ndai June shata praw 2 ngu na, bat 2 ngu na laban hta e, ma masat laban hpe e, mungkan ting hta e galaw nga gaw, dai ni du hkra rai nga ai. Lai wa sai 1959 ning kaw na ya dai ni du hkra, ndai hpe galaw nga lam re ai. Re jang gaw, dai ni anhte ma ni a nhtoi hta e anhte jawm n-gun la na matu, ma ni a nhtoi, ma ni ngu dat ai hte rau, anhte a myi hta e anhte mu nga i? Ya, dai ni anhte Putu nawku jawng kaw chyawm ai gaw, ma nsen mung nau n na ai, mu mung nau n mu mada ai i? Loi li ha kalim hkawm ai. Aya, dai hpawt daw, Starbucks kaw re shaloi gaw, ma ni grai law ai. Ma ni 80 jan du hkra, nawku kaw e sa du shang lawm let e, ma nhtoi hta e shang lawm lai wa sai. Ya anhte Putu kaw gaw, 35 ngu na sawn yang, n du na zawn san taw ai i? Ndai ma ni a asak hkrung lam, ma ni hpe e yu ai shaloi, anhte shinggyim masha myi hku nga jang gaw, ma ni hpe e grai n ji ai. Ma ni nau shaga jang anhte n kam hkam ai, ma ni nau garu jang anhte n ra ai. Rai na, ya ndai mungdan hkan e, htinggaw mi hte htinggaw mi anhte jawm nga, jawm pawng, wora gawk de htinggaw mi, ndai gawk de htinggaw mi rai na, nga shanu ra ai aten hta, tinang na nta ngu ai anhte n nga shaloi gaw, ma ni hte rang grai yak ai i, ma hkrap ai nsen, ndai gawk de ma hkrap ai hpe wora gawk na ni n kam madat ai, n na ra ai. Rai na, nawku jawng hkan e mung ama ni nau garu jang, anhte nkau mi gaw pawt mayu ai i, ma hkrap garu rai jang, marai langai mi, ma kanu langai mi, ma pawn nna ma hkrap taw jang i, yawng a myi gaw dai ma kanu hpe chyawm yu ai le. Hpang de na wa mung chyan yu, shawng de na wa mung kayin yu rai jang, ma mung hkrap taw kanu gaw kaya na lawan wan bai shinggan de pawn pru mat wa ra i. Nau tingnyang de nau kalim hkawm jang mung, anhte myi hta e yu n ra ai. dai ram ram kadau wa, gade kasha wa rai kun ngu na, i anhte ni ndai hku mu lu hku rai nga, ma ni hpe e anhte a hta Madu Yesu Hkristu a prat hta yu ai shaloi mung, sape ni gaw, dai gaw e, ma ni kabring kabrawng re lam ni hpe e n ra ai i? Oh, Yesu lai wa ai nga shaloi ma kanu ni grai kabu ai hte e, Yesu a shaman ai hpe e hkam la lu na matu, ma ni, ma kanu ni, ma pawn kagat na Yesu hpang de sa wa shaloi, sape ni gaw ban hkum shingdang ai i? Ma ni kanu ni hkum sa, ngu na, hkum pat ta lam ni, dai hpe e Yesu gaw n ra ai i? Dai ni hpe hkum pat shingdang mu, ngai hpang de sa wa shangun mu, nga na Yesu gaw shaga na, ma ni hpe e lata mara na shaman ya lam ni chyum mungga hta e anhte mu lu ai hku re. Rai jang gaw, anhte a, ya, ndai hkan e sha, ndai, oh, buga hkan e na, anhte a mabyin ni hpe yu ai shaloi, ma ni ngu ai shaloi e, grai, ma gaw grai law ai i? Lama ma poi kaba galaw jang, grai law ai. Dai majaw, masha ni a ga hta e i, poi galaw shaloi, dai ni na poi wa ama hte agwi law law ai wa nga, na dai hku nga, la tsun chye hku rai nga, buga hkan nga jang gaw, poi galaw jang gwi mung majoi law ai, ama mung law ai i, ma hte gwi law law wa ngu shaloi, anhte ginwang kaw na buga langai mi gaw, salang langai mi gaw tsun ai da, dai ni na nhtoi, dai ni na poi, ndai gaw ma hte anum, agwi hte anum law law ai wa ngu na tsun ai da. Dai majaw, dai na la ai nu num ni gaw un sai gaw, anhte gwi hte shabung ai nga na i, aging, num ni un nna, hpang e tsawmra mi masha kaba ni hte he bai, tsun hparan hkat ra hkra re i. Ngai majoi tsun ai she re nga i, n-gup kaw na, mu mada hpe tsun majoi tsun ai she re nga. Ma hte gwi law ai ngu ai hpe gaw, galoi mung tsun timung, kadai mi n na machyi ai i, grau na ma ni hku na mung, dai hku tsun ai hpe, tinang hpe tsun ai pyi n shadu ai i, kadai hpa zawn n nawn ai. Rai timung, num ni nga jang gaw, kaba ni rai jang gaw, n na ra ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw ma ni a myit masin hpe sumsing mungdan hte shabung tawn da i, ma ni gaw grai myit san seng ai ni rai na, ndai hku na Yesu Hkristu gaw shabung tawn da. Re shaloi gaw, ma ngu ai ni gaw kaning re ni re ta ngu ai lam hpe anhte bai yu ai shaloi e, na mungga hta e anhte bai yu shaloi gaw, ma ni ngu ai gaw da, Karai Kasang jaw ai kumhpa re ai da. Myit shawng e hpawng hpaw chyum ga hta e tingnyang up a hti ma wa sai hte maren, yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai. Kashu kasha gaw Karai Kasang jaw ai sali wunli re ai, ngu na chyum mungga hta ndai hku na madun da nga hku re. Bai na, n-gun hte, ma ni gaw da n-gun hte hpring ai, da n-gun atsam hte hpring ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 daw kaji 28 kaw yu ai shaloi, ma ni gaw n-gun atsam hte hpring ai lam mu lu ai. Bai na, Ga Shagawp laika hta gaw, ma ni gaw da, ndai asak kaba ai ni a matu janmau re ai, ngu na tsun da nga hku re. Madu Yesu Hkristu gaw ma ni hpe sumsing mungdan hte shabung tawn da i, ma kaji zawn rai na re ni, san seng ai ni, ma kaji zawn Madu Yesu Hkristu hpe hkap la ai ni, sumsing mungdan de shang lu na, myit san seng ai ni Karai Kasang hpe mu lu na, sumsing mungdan hte ma kaji hpe shabung tawn da lam mu lu ai. Bai na, woi awn ningshawng tai lu ai chyeju kumhpa re ai, chyum mungga hta e ndai hku na mu lu ai. Dai na, simsa lam hpe gun sa wa ai ni, shagrit shanem ai ni, Madu Yesu Hkristu lata mara na shaman ya hkrum ai ni, magam ninghkring ni, share wa lata na pala, kanu kawa ni a shingkang shingwang ngu na, chyum mungga hta e anhte ndai ma ni hpe, ma ngu ni kaning re ta ngu shaloi, ndai hku na madi madun da lam ni hpe anhte mu mada lu ai hku re. Shaloi jang gaw, ndai ma ni gaw gade daram wa manu dan nga ai, gade daram i atsam rawng nga ai, ngu ai lam ni hpe anhte ading taw mu mada lu nga ai. Rai yang gaw, dai majaw, ma ni hpe dai ni Karai Kasang gaw anhte kanu kawa ni hpe e, Karai Kasang kaw na sali wunli hku na anhte hpe kashu kasha jaw ya ai. Sali wunli hku na anhte hkam la ai. Ndai rai yang gaw, sali wunli kashu kasha ni hpe e, anhte gaja wa anhte a lata hta e Karai Kasang jaw ya na anhte hkam la lu ai shaloi, anhte a kashu kasha ndai ni gaw, gaja wa sali wunli hku na anhte hkam la lu nga ai kun? Kalang lang gaw sali wunli hku na n lu hkam la ai sha, yubak hku na hkam la ai lam ni hpe e, dai ni anhte a dinghku nkau mi hta e mu mada lu nga hku de, ye. Kashu kasha ni a majaw kanu kawa ni myit ru myit tsang ai, myit hkyi lit li ai, myit pu myit pa ai, yawn hkyen ai hte hkrap nyep myi prwi hte re ai lam ni hkrum sha ai. Dai shaloi gaw, ndai ma ndai gaw, kanu kawa ni hku na e, Karai Kasang jaw ya ai sali wunli re ai, ngu nna n-gup hte dai hku tsun lu na matu, gaja wa chyawm rai timung, dai hku tsun lu na matu n loi nga ai. Kasha ndai lu ai gaw, nye a matu gaw yubak she re, yubak kasha she re nang gaw, ngu na, ndai n-gup kaw na anhte tsun wa ai lam ni byin chye nga ai. Dai gaw, gaja wa sha anhte a matu sali wunli n tai ai wa ai ten hta e anhte ndai hku hkam sha lu ai. Dai rai yang gaw, ndai ma gaw Karai Kasang anhte hpe sali wunli hku jaw ya shaloi, ndai sali wunli gaja wa, sali wunli majing rai lu na matu, dai ni anhte ndai ma ni hpe bau maka ai lam hta, ndai ma ni hpe kabu gara hkap la ai shaloi, gaja wa sali wunli tai na matu gaw, anhte nan bai lit la na, shakung jahpan ra ai, shalat shapan dat ra lam ni, ndai hpe gaw dai ni anhte a matu lit kaba rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw ya ai sali wunli kashu kasha ndai ni, anhte myit mada da ai hte maren, gaja wa aten du ai shaloi byin wa lu na matu gaw, anhte kanu kawa ni hku na, tsam mari arang bang na anhte shakut ai shaloi she, ndai gaja wa sha, anhte hpe e Karai Kasang jaw ya ai ma ni gaw sali wunli ma ni tai wa nga ai, ngu ai lam hpe e mu lu ai hku re. Dai ni anhte ma ni hpe e shakung jahpan ai gaja wa sha, anhte myit mada da ai hte maren ndai ma ni byin wa na matu gaw, anhte kanu kawa ni hta e lit nga ai lam hta langai, dai ni anhte hkrun lam hkawm sa wa ai masha hpe e, anhte gaw lit baw gun na anhte sa mat wa i. Bat mi hkawm ai hkrun lam, tinang a jarik, tinang a lusha, tinang a arung arai hpe tinang gun nna sa ra shaloi, anhte baw la i. Rai baw ai shaloi e, lusha gun ai nga jang, lusha hpe atsawm sha baw i, shangnoi htingga hta e, n-gu, mahkrisi, jum, nawhpu, shanam, shakau ni, mahkra hkum hkra rai na anhte baw ai shaloi e, atsawm sha lit dai hpe e baw ra i. Htaw tinang du mayu ai shara kaw du mat wa hkra, atsawm sha lu gun hkra, ayai aya apyet apat re lam ni n nga hkra, atsawm sha baw gun ra. Grai li ai n-gu hpe gaw htaw ka htumpa de bang, de ntsa kaw ai gaw shakau shanam ni bang i, mahkrisi zawn zawn apyet mat na ni hpe gaw, htaw lit ntsa kaw i, nawhpu matep zawn rai na, apa mat ai lam n nga na matu, atsawm sha ntsa kaw bang ra. Dai n re sha raw marup, ndai mung gun ra, wora mung gun ra ngu na, mahkrisi hpe gaw ka htumpa kaw bang, nawhpu matep hpe mung kata kaw bang, majap shingmun hpe bang rai na, dai gaw n-gu ni, alu si ni bai jang yawng, kata na gaw apyet mat ma na, du ai shara kaw tinang gaw lu sha na lam n nga sai i, alaga hten mat na lam ni. Ndai zawn dai ni anhte a kashu kasha ni hpe mung, anhte kaji ai kaw na anhte sharin shapan dat ai lam hta e, grai lit baw ai jaw ra zawn, ndai sharin shapan dat ai lam hta mung, anhte gaw grai jaw ai hku na anhte baw let sharin dat ya ra lam hpe mung, ndai gaw mu lu ai. Dai majaw, mungga hta mung, anhte kanu kawa ni myit mada ai lam kaw byin wa lu na matu gaw, shi hpe shangai dat ai hte rau i, dai kaw na anhte kanu kawa ni nan arang bang ai, hpaji arang anhte bang ra ai, ja gumhpraw arang bang ra ai, machye machyang arang, aten, ahkying aten arang ni hpe bang nna anhte shalat shapan dat ra lam ni hpe e mu lu nga hku re. Anhte a kashu kasha ni hpe anhte sharin achyin ra lam teng sai i, grai kabu gara hte sharin ra sai, kaja ai hku anhte sharin ra sai. Hpa baw gaw ahkyak re ta ngu ai shaloi, dai ni anhte a Karai Kasang a mungga hta matsun da lam gaw, nambat langai makam, Karai Kasang a mungga ndai hpe sharin ya na, ndai mungga ndai hpe gaw, galoi kaw na anhte sharin a ta ngu ai shaloi, htaw hkritung kaw na sharin ai i, moi prat de chyawm ai gaw, hkritung kaw na anhte sharin achyin ai ngu ai nau n nga, shangai sai hpang, 5 ning nga yang he jawng lung hpang ai, dai jawng lung hpang ai kaw na she, ndai ma hpe sharin ai lam ni, hkum sumhpa sharin ai i, rai timung, ya dai ni gaw hkritung kaw shata mi nga hte rau, ndai wa hpe sharin sai i, hkritung kaw na naw rawng ai ma hpe sharin na lam ni gaw gara hku re ai i, shangai dat ai hte gaw hpa baw sharin na, 2 ning, 1 ning mi, 3 ning, 5 ning i, dai lapran kaw gara hku sharin na ngu ai dai ni, ma ni hpe sharin ai hpaji ninghkring ni hku na mung law law sawk sagawn da na, dai ni gaw ndai hku sharin nga sai. Hkritung kaw na sharin achyin ai lam ni nga nga sai. Shaloi she, anhte a kashu kasha ni gaw myit mada ai lam de du wa na, dai daram sawk sagawn na anhte sharin nga sai lapran kaw pyi gaw naw i, dai ni na aten hta e, shut mat wa lam ni, sharin shut mat wa lam ni law law nga ai majaw, anhte a kashu kasha ni, anhte myit mada ai hku n byin wa ai i, anhte ra ai hku n byin wa lam ni law law, dai ni anhte hta e mu lu nga hku re. Dai majaw, anhte a sharin ai lam hta e, jaw hkrak ai hku na anhte sharin ra ai, hpa baw hku ta ngu yang, Karai Kasang a mungga hte i, grau na anhte Ga Shagawp laika kaw yu ai shaloi gaw, Ga Shagawp laika kaw gaw anhte a kashu kasha ni hpe sharin achyin ai lam ni law law rawng nga hku re i, gara hku sharin ra ai lam ni rawng ai, kaning ngu na tsun na lam ni, ndai shinglet hpe e gara hku i, lata hpe gara hku, lagaw hpe e gara hku, gara hku na sharin achyin na lam Karai Kasang a mungga hta e law law anhte hpe madi madun da, ndai hta e anhte sharin ra lam ni rai nga ai. Ya dai ni anhte a matu sharin ai lam hta e shut mat wa ai lam ni, n dang hkum tsup mat wa lam ni, hpa baw re ta ngu ai shaloi gaw, ya, maigan de du mat wa shaloi gaw, maigan madang hta e anhte tsap nga sai majaw, dai ni anhte kashu kasha ni hpe sharin ai kaw mung, maigan madang kaw e anhte gaw dai hku sharin mat wa i, shingna hte n mai sharin ai, n mai kayat ai ta nga i, law malawng ya, shingna hte sharin ai ni gaw, ya kaw na hkyen sai gaw, ya kaw na hkyen lajang hpang taw sai i, America du yang gaw ma n mai kayat ai ta, dai majaw, ya kaw na gaw n kayat shaman sai le, ma ni hpe, shingna hte n kayat ai hku na sharin shaman i, America du yang gaw ma ni hpe kayat jang, ma ni gaw kalang ta telephone magra la na, shiga shana dat jang, hpyen la ni sa wa na, kanu kawa hpe sa rim mat wa, sa sharin shaga shing n rai jang, dai ma hpe sa woi la mat wa na, kanu kawa hte n jahkrum mat, htaw shanhte woi la kaw na shanhte sharin kau ya, rai na, jahka kau ai lam ni nga ai, ngu ai lam ni hpe dai ni na taw nga sai majaw i, anhte kanu kawa ni mung, ya kaw na ndai hpe sadi hpang nga sai hku rai nga. Re shaloi gaw, hpa baw ni anhte hta e hkam sha wa ta ngu yang e, shingna n mai lang ai hku na gaw anhte hkam la da sai. Rai timung, masha ni a madang hpe e anhte gaw n lu hkan dep shi ai i, n lu hkan dep shi ai. Masha ni shingna n lang ai hta sharin ai, rai timung, shanhte a sharin ai ladat gaw grai jaw ai i, langai hpang langai rai na, lung wa re majaw gaw, shanhte sharin ai lam gaw hkrak sha rai taw nga. Anhte gaw ndai shingna n mai gyet ai ngu ai, dai hpe sha anhte gaw dai sha naw, anhte chye da i, kaga ladat gara hku na sharin ai ngu ai hpe, anhte ndai lam ni hpe n hkaja ai, anhte kanu kawa ni. Hpaji ninghkring ni sawk sagawn tawn da laili laika ni hpe anhte n hti ai, n tam la ai sha, sawk sagawn la lam n nga ai sha, kaga shingna n lang ai hku na sharin ai ladat hpe gaw, anhte n sharin la ai, anhte n chye ai, anhte n hkaja ai. Shaloi gaw anhte a sharin ai ladat ni shut mat wa, shaloi she anhte a kashu kasha ni gaw, ndai kaja wa sha anhte myit mada de n du wa ai, lapran hpat wat kaw e hten za mat ai lam ni, i, hpat wat kaw na, anhte a kanu kawa ni a matu gawng run gawng tsang byin shangun ai lam ni, dai ni anhte hta e byin wa lam ni rai nga ai. Re shaloi gaw, shinggyim masha ni a sharin achyin ai lam hpe yu nna, anhte sharin ai shaloi gaw n hkum tsup ai, hpa majaw nga shinggyim masha gaw n hkum tsup ai majaw rai nga. Bai nkau mi anhte sharin ai gaw shingna mung gaw lang ai, rai timung, anhte kanu ni law malawng byin chye i. Kanu ni anhte kashu kasha ni hpe kayat na sharin achyin ai ahkying aten hta rai sa i nga jang gaw, manang langai mi hpe shanaw ai hku na anhte la kayat chye i. Madu wa hpe pawt mayu jang mung, kasha hpe a ging kayat la i, mara mung n lu ai ma hpe kayat la, rai na, htut htingbu ni hpe, htingbu kasha hpe pawt mayu jang mung, tinang a kasha hpe aging kayat la na, myit shadik la i. Re shaloi gaw, ndai ma a matu gaw, shingna sha hkrup sha i, machyi sha hkrum sha, shi na matu ndai galai shai shun ai lam n nga ai, ndai lam ni hpe mu lu. Ndai lam ni gaw anhte a lapran kaw e sharin ai lam ni hta e, shai mat wa lam ni a majaw, anhte hta e hkrat sum mat ai lam ni, byin wa chye ai lam hpe mu mada lu nga hku re. Kaja wa nga jang gaw, dai ni anhte a matu gaw, grai myit mada shara nga ai, myit mada shara de du lu hkra, anhte a sharin ai lam kasi ningli hte rau anhte gaw sharin ra i, anhte ma ni gaw atu grai chye la i, grai chye shakya ai kanu a, kanu lu ai, shangai da ai kasha gaw grai chye shakya i, kalang ta pat yu na, gara kaw mi rai timung, pat yu na shakya chye ai. Rai na, grai marawn nna shaga chye ai wa kasha rai jang mung, shi nsen ni grai marawn nna shi chye shaga ai. Ndai kanu kawa ni da sang sang sharin ya ai n rai timung, ma ni hku na dai hpe yu la nna, n dum shami rai na, tinang galaw wa i. Kalang lang tinang a nsam raw sha rai na i, tinang tsun ai raw sha rai na ma ni galaw wa shaloi she tinang kajawng ai i, pat kaw htawng madun da zawn zawn rai na ma ni gaw dai hku la chye galaw hku rai nga. Kawa ni salik lu ai shaloi, gara hku lata hpe kaning di na matep na lu ai i, lagaw hpe kaning di marawng da na matep lu ai nga ni shanhte atsawm sha yu la na, n dum shami re shaloi e, ma ni gaw dai hku galaw wa hku rai nga. Dai lam ni gaw anhte gaw ning di u yaw, salik hpe gaw ndai hku matep ra ai yaw, lagaw hpe ndai hku bai nai kai kau na lu ra ngu anhte gaw n sharin ya, n sharin ya ra i. Rai timung, tinang n dum shami galaw ai lam ni hpe ma ni gaw yu na, dai gaw galaw mat wa. Kalang mi hta e ma langai mi gaw, kawa gaw kasha mu na tsang na ta shi, marang mung grai htu ai lani mi hta e, kasha hpe shi tawn kau ta na htaw, marang htu ai marang prang de shi gaw, a kasi ngu na shi lagyim sa mat wa na, tsa seng kaw e shi gaw sa gan lagu lu ai da, kasha n mu ai hku na lagu lu wa. Shi lu na lawan wan wa na ngu na naw rai nga yang wa, kasha gaw shi makau kaw hprawt rai na sa wa da. Kajawng mat ai i shi mung, kajawng mat na ya nang gaw gara hku kaning rai na sa wa ngu yang hai, wa na lagaw hkang kaw kabye na, hkan na sa wa ai ngu na tsun da. Hkumpup, htaw anhte nam kahtawng hkan nga jang gaw, hkumpup ni nga le dan jang, lagaw hkan ni gaw htaw hkang taw nga majaw, kaning nga timung shi na, kawa sa lagaw hkang re ngu na dai lagaw hkang kaw hkan kabye na sa wa ai ngu. Myit mada lam ni i, tinang kachyi mi mung n tak da lam ni, ndai lam ni byin ai shaloi byin wa. Ma ni hpe e, anhte a sharin ai lam, tsun dan ai lam, madun ai maka kumla ndai ni gaw, grai sadi sahka hte e, anhte asak hkrung ra lam ni, i, tinang nan tinang hkum shading sharai ra lam ni, law law ndai kaw e nga nga lam ni hpe e mu lu ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw shadum tawn da i. Mahte laika daw kaba 18. Mahte laika daw kaba 18 hta e, daw kaji 6 hta e, anhte bai mu lu ai shaloi gaw, ma kaji ni hpe e, kaning rai na, myit kataw shangun ai wa gaw, hpa baw tsin-yam hpe e hkrum na, ngu ai hpe mung ka dan na i. Ngai hpe kamsham nga ai ndai ma kaji ni hta na langai mi hpe myit kataw shangun ai wa kadai mung, shi a du hta htumrin lung kaba noi nna, nawng na sung htum ai shara de jahkrat kau na gaw ging nga ai. Ma hpe sharin shut ai wa, Ma hpe myit kataw shangun ai wa, tinang a majaw n kaja ai lam hpe mu mat ai wa, tinang a majaw n hkru n kaja ai lam de e du mat ai wa ai, ndai ma kaji ni ndai hku byin ai shaloi da, dai madun dan ai wa hkrum sha na ari gaw, nachying kaba la ai ari ndai gaw e, anhte mu lu ai. Nawng na sung htum ai shara de jahkrat kau na, dai nawng na sung htum ai kaw na pyi gaw naw, du hta htum rin lung kaba noi na nga i, gade li ai kun anhte, htum rin lung kaba noi na, dai de jahkrat bang kaw na ging nga ai. Ma ni a matu myit kataw hpa tai ai, tai shut kau ai i, sharin shut kau ai, kasi madun shut kau ai, myit kataw shangun kau ai wa hkrum sha na ari gaw, grai hkrit tsang ra ai lam ni re hpe, dai gaw mu mada lu nga hku re. Rai jang gaw, dai ni anhte kanu kawa ni a matu nachying sadi ra ai lam ni gaw, anhte a kashu kasha ni hpe, Karai Kasang jaw ai sali wunli ndai kashu kasha ndai ni hpe, anhte bau maka shalat shapan dat ai shaloi, kaja dik htum ai lam gaw, Karai Kasang a mungga hte anhte sharin achyin na ndai gaw, anhte a matu ahkyak dik htum ai lam ni rai nga ai. Dai ni, anhte a prat hta gaw grai shachyut ra ai aprat re, shachyut sha ra ai aprat re ai, tinang mung magam bungli galaw ra ai aprat, aten ahkying rai nga ai, aten n lu ai, sharin na aten n lu ai, ma ni hpe e, Karai Kasang a mungga hte e tsun sharin na aten ni anhte n lu jaw ai. Rai na, ma kaji ni hpe e, Karai Kasang a mungga hte e sharin na hta e grau nna, ndai hpaji i mungkan hta e hkyit hkam ai hpaji ni hpe e sharin na matu sha anhte myit makun mat wa ai ahkying aten ni mung nga nga chye nga ai. Hpaji hpe chyu shachyut mat wa, hpaji hpe chyu shachyut mat wa, bai na, ja gumhpraw hpe chyu shachyut mat wa ai. Re shaloi gaw, anhte a kashu kasha ni a matu, wenyi myit masin ni hkrat sum mat wa ai, wenyi machye machyang lam ni hkrat sum mat wa ai, masha hte kanawn mazum ai lam ni hta e hkrat sum mat wa ai, akyang lailen htinza mat wa ai. Gade e lun nawn lakawn ai n nga sa i nga jang, tinang a myit masin hte e wang lu wang lang rai na, nga mayu mat ai, dai hku nga mat ai wa a matu gaw, shi a akyang lailen gaw kaja wa na lam n nga i, htenza mat wa na lam ni, dai de hkrai du wa nga ai lam ni rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta e anhte mahta na shi hpe sharin ai shaloi i, mungkan hpaji hpe mung anhte hkan shachyut ra hte maren, dai mungkan hpaji hpe shachyut ai hta e, Karai Kasang a mungga hte kapyawn nna, anhte hkan shachyut sharin mat wa shaloi she, ndai ma gaw mungkan hpaji hpe chye wa hte maren, hpaji ninghkring byin ai hte maren, kaja wa i, tsawm htap ai kanu kawa arawng sadang, asak kaba ai ni a janmau tai na gaw shaloi she rai nga ai. Karai Kasang a mungga n lawm ai maga mi de sha hpaji shakut mat wa shaloi, rai yang gaw, ndai hpaji ninghkring kaba, hpaji chye timung, shi a hpaji gaw kaman lila, hpang jahtum hkrat sum mat ai kaw e du wa ai. Hpa majaw nga jang, hpaji a npawt gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai. Hpaji chye wa mung, Karai Kasang a mungga hte kapyawn nna, asak hkrung galu kaba wa shaloi she, kaja wa shi chye hpaji gaw manu dan ai hpaji tai na, ngu ai lam ni hpe mung anhte sharin la lu nga ai. Karai Kasang a mungga hta ndai lam ni hpe mung mu mada lu nga ai hku re. Ahkyak ai gaw, anhte a matu Karai Kasang a mungga hte kapyawn nna sharin achyin mat wa na shaloi she, dai ni anhte a matu myit mada shara, anhte myit mada da hte maren anhte kashu kasha ni gaw teng teng sha byin wa na re ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Dai hta e, dai ni na mungga hpe e lajang ai sara ma hku na shi mu mada lam gaw, dai ni anhte a kashu kasha ni da, gaja wa tinang a nta kaw e pyaw dum ai kashu kasha ni rai nga ngu ai hpe mung, dai ni anhte kanu kawa ni myit yu mai nga ai da. Kalang lang anhte kashu kasha ni ya kaji e aten hta chyawm me gaw i, naw kanu kawa hte rau nga ai aten hta gaw, kanu kawa hte e n mu jang n lu nga ai i, grai pyaw ai. Rai timung, loi mi kaba wa ai shaloi, ramma aten ni kaga aten hkan du mat wa ai shaloi gaw, tinang a nta gaw n pyaw dum mat wa i, htaw shinggan de manang ni hte re ai shaloi she pyaw dum ai, masha wa nta kaw she pyaw dum ai i, masha ni a shara kaw she pyaw dum ai ma ni nga wa chye nga ai da. Tinang a nta kaw gaw hpa majaw n pyaw ta ngu shaloi, kanu kawa ni a tsawra myit hpe n lu hkam la ai i, grai nga timung, kanu a ga pyaw hpe n na ga ai i, kawa tsun ai ga ngwi ga pyaw ni hpe n na ga ai, kanu yan kawa hte rau ma ni aten la na wu wu di di mung jahta shaga re ai aten ni n lu la ga ai. Shaloi gaw, htaw ra manang wa nta kaw gaw, manang wa, tinang a manang na kanu kawa ni gaw grai pyaw ai hku na, tinang a kashu kasha ni hpe woi nga re lam ni hpe mu jang, i, dai hpe shinggan de pyaw dum wa lam ni nga ai. Dai majaw, anhte kanu kawa ni hku na, anhte kashu kasha ni gaw, anhte a nta kaw ai kaja wa, tinang a dum nta kaw ai gaw, pyaw dum dik ai wa rai na, ndai gaw ahkyak nga ai. Tinang a kashu kasha ni mungkan de e pru hkawm ai shaloi, htoi tu ai shagan byin tai lu na matu, ndai hpe mung anhte grai myit mada let, gade daram htoi ai i, nte mi sha htoi ai kun, mu mu rai na htoi ai shagan rai na kun, grai htoi san ai shagan tai na kun, ngu ai ndai gaw, npawt, dai ni anhte a kanu kawa ni shangai shaprat dat ai hte, anhte kanu kawa ni a galaw ai npawt hta e hkan nga ai, dai kaw she madung rai nga ai. Anhte kanu kawa ni a dum nta kata kaw na shalat shapan dat ai ndai mahtang madung re ai, dai kaw e mahtai gaw, dai kaw e pru wa nga ai, ngu ai hpe e mu mada lu ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte a sharin achyin ai lam hta e i gaw, maigan ni a, tinang a htung tara, tinang a htung hking, maigan hking, hkum sumhpa hpe e, ndai gaw e, ndai shadawn sharam nna anhte sharin mat wa ya na, ndai gaw dai ni anhte a matu ahkyak dik htum ai lam ni re ai. Shaloi she, dai ni anhte a Karai Kasang jaw ai sali wunli kashu kasha ndai ni, gaja wa sha, sali wunli shaman chyeju hpe e hkam la ai kashu kasha ni anhte tai na hta n-ga, anhte hpe e myit kataw shangun ai a majaw, i ma ni hpe myit kataw shangun ai a majaw, hkrum sha na tsin-yam kaw na mung dai ni anhte lawt lu na, ngu ai lam ni hpe anhte myit yu mai nga ai, n-gun la mai nga ai, ngu na, n-gun jaw mayu nga hku re. Rai jang, dai ni anhte a kanu kawa ni sha n-ga na, anhte a nawku hpung kaw na mung, grai ahkyak ai ru npawt langai mi rai nga ai. Ndai ma ni a matu npawt gawde ya ai gaw, dai ni na anhte a nawku hpung rai nga ai. Nawku hpung kaw na mung, ma ni hpe e shapan shalat ai lam ni, sharin achyin ai lam ni, law law, anhte nawku hpung kaw na arang bang ai da. Dai shaloi she ndai ma ni gaw, grai na galu kaba wa na. Dai ni anhte nawku hpung nkau mi hta e, mu mada ai arung arai kaw sha anhte gaw, ja gumhpraw law law, alu law law bang na arang bang ai i. Ginra langai mi gaw gap ga, nawku jawng gap ga, Jubilee Hall langai mi anhte gap ga, gade ninghpring, 25 ninghpring, 50 ninghpring, masat gawk nu, gap, gaw gap ai lam ni hta e, alu bang ai shaloi anhte grai sharawng awng let anhte bang ai i. Dai ni ja gumhpraw lu ai sutdu ni mung, ndai mu mada kaw ai gumhpraw law law bang ai rai timung, ndai ma ni hpe e, dai hku bang ai hte maren da, nawku hpung kata kaw ndai ma ni sharin achyin ai, naw kaji ai ma ni hpe e, Karai Kasang a mungga hku na mung, maga, lam amyu myu hku na hpaji hpe sharin achyin ai, shalat shapan ai kaw mung, law law anhte gaw alu ja gumhpraw arang bang na galaw ra ai. I, kalang lang anhte ndai kaw e, a ta chet, a ne chet ngu ai lahkawng nga mat wa chye i. Myi hte mu lu ai kaw e sha, anhte gaw arang ja gumhpraw law law anhte alu law law n-gun dat mai lu ai, ka mai. Myi hte nau n mu lu ai, ya bang dat ai arang gaw shaning gade rai jang she, asi mu mada na, ngu ai lanyan ai shara, myi hte ya jang n mu lu ai shara kaw e anhte gaw n-gun yawm mat wa lam ni, dai ni anhte nawku hpung kata hta mung, ndai lam ni nga ai, nawku hpung kata kaw e na woi awn nga ai ni hku na mung, ndai lam ni hpe e myit hkawn let e, anhte a nawku hpung kata na ma ni, gaja wa sha makam hta e ru pawt madung ngang na, pawt ngang na lam ni hpe e, ndai hta e ja gumhpraw arang mung anhte law law bang ra nga ai lam ni hpe mung, dai gaw madi madun da nga hku re. Dum nta langai hpe e gaw gap ai shaloi, o, npawt de na foundation ngu ai dai manam ga ngang jang she, htaw ntsa de gade shatsaw sharawt timung, i, hpa manghkang n nga i, htaw npawt n ngang sa i nga jang e, kachyi mi shamu shamawt re hte rau, gade tsaw hkra pyi n lu gaw ai i, npawt n ngang jang gaw, kachyi mi gaw hte e n jaw mat wa ai, dum nta ni gaw gap ai shaloi anhte npawt de gade ngang ra lam ni anhte chye ai. Dai hte maren, dai ni anhte a Karai Kasang jaw ya ai kashu kasha sali wunli ndai ni gaw, naw kaji nga ai aten kaw na, anhte a kanu kawa ni a aten arang, ja gumhpraw arang bang ai hte maren, anhte nawku hpung kata kaw mung ndai lam ni hpe arang bang nna, anhte shalat shapan dat ai shaloi gaw, ngang kang ai makam hta e ru jung nna galu kaba wa ai hte, atsam rawng ai wa, mungkan hpe up ai wa, hkawhkam hkawseng wa, byin tai wa lu na re, ngu ai lam ni hpe e, dai kaw e madi madun da nga ai hku re. Dai na, daw lahkawng ngu na hta gaw, ndai gaw anhte kanu kawa ni a shalat shapan daw ra ai daw ni rai nga ai hte maren, anhte ma ni hku na mung, ndai lam ni hta e anhte myit dum ai nga hku re. Anhte ma ni mung ya dai ni, dai gaw, junior pang ni rai sa i nga jang gaw, kaba wa sai majaw, anhte gaw chye sai i, gara hku kaning rai na ngu ai gaw, Karai Kasang a mungga kaw gara hku tsun ai ngu hpe mung, kaji kaw na sharin wa jang gaw, anhte chye sai. Karai Kasang a mungga hta e, anhte ma ni a matu matsun da lam nga i. Ehpesu laika daw kaba 6 daw kaji 1, ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe dai Madu hta madat mara nga mu, dai gaw ging dan ai lam rai nga ai. Nang nga mu nga mai ai hkrum nna, na a asak galu lit ga, na nnu yan nwa hpe hkungga lat ra di u, ngu ai mungga, chyum ga ndai hpe anhte Sunday school kaw galoi mung anhte chye ai. Ndai gaw dai ni anhte ma ni a matu, anhte shakut shaja mai ai lam mung ndai rai nga ai. Kanu kawa ni hku na anhte sharin dat ya lam hpe mung, kaji e ten hta kaw na anhte hpe sharin dat ya ndai hpe, anhte kaba wa shaloi, kalang lang anhte lale chye ai i, anhte gaw myit hta e n kaw n law nna anhte galaw chye ai i. Kanu kawa ni sharin ai ga hpe kalang lang anhte ma nkau mi gaw, tinang a kanu kawa ni sharin ai hpe gaw nau n kam madat, htaw manang wa sharin ai chyawm me gaw, loi mi naw madat i, nta kaw gaw shaga madat, htaw shinggan de gaw grai shaga madat, myit su, nkau kau bai rai jang gaw, tinang a nta kaw gaw grai myit su, kanu kawa npu kaw yu nga mi npu kaw gaw grai myit su na shinggan du ai hte rau gaw, shi kam ai hku galaw, re mat wa ai ama ni law malaw, law law nga ai i. Rai shaloi gaw, anhte ma ni a matu mung, ndai lam gaw gaja wa sha tsaw ai de lung wa na kun? Nan nan sha rai nga na kun? Pai nhtang yu mat wa na kun? Ngu ai lam ni hta e, dai gaw anhte ma ni hku na mung anhte myit yu mai nga hku re. Gaja wa sha tinang a myit mada ai lam, tinang sa mayu ai pandung de e du lu na matu, mungkan hta gumhkawng ai wa, hpaji ninghkring kaba, tinang byin tai lu na matu gaw, tinang a sharin achyin ai lam, naw kaji ai aten kaw na, anhte ma ni hku na mung madat mara ai, ngu ai gaw, manam ga ahkyak kaba re ai lam ni hpe e anhte mu lu ai. Dai ni mungkan hta e, mungkan hta mying kaba ai, gumhkawng ai, mungkan hpe up hkang ai, mungdan hpe up ai hkawhkam hkawseng ni i, grai rai na mying kaba taw nga ai hpaji ninghkring ni a shingdu labau ni hpe e sawk sagawn dat yu ai shaloi gaw, shanhte gaw kaji ai aten kaw na, kanu kawa ga hpe madat mara ai, myit su ai, Karai Kasang a mungga hpe tsun ai shaloi, gaja wa sha hkam la ai masha ni hkrai re ai lam ni hpe, dai ni ndai masha kaba ni a shingdu labau hpe yu ai shaloi mu lu nga hku re. Ndai wa gaw moi gaw manam ga n hkru ai wa re, kanu kawa hpe lale dik ai, gade ga mung n madat ai, Karai Kasang hpe mung n chye ai wa ya dai ni ndai hku byin wa sai ngu ai labau ni gaw dai nau n nga. Gaja wa sha mungkan madang hta e tsap nga sai ni labau gaw, htaw kaji ten kaw na madat mara let, myit su myit gawp let, kanu kawa tsun sharin ai npu kaw e kaba wa ai, nawku hpung a kata kaw e atsawm sha rai na galu kaba wa ai, wa chyu she masha kaba byin nga lam ni hpe, dai ni anhte law malawng dai hku mu mada lu nga ai hku re. Dai majaw gaw, anhte ma ni hku na mung, anhte sharin achyin ai lam ni hpe anhte hkam la ra ai, tsun ai ga hpe anhte madat mara ra ai, madat mara nna hkan nang hkan sa ra ai, ngu ai ndai rai nga ai. Madat mung madat, madat sha madat nna madat shalai kau ai i, tsun ai shaloi gaw ga ma n htan ai, atsawm sha hkam la ai. Rai timung, n hkan sa yang gaw, dai wa matu gaw kaman re ai i, kaba wa na, n n galai shai yang gaw, i, n hkan sa yang gaw, tinang a tatut hkrang shapraw na n hkan yang gaw, ndai wa kaman sha rai nga ai. Dai majaw, anhte ma ni hku na mung, dai ni anhte kanu kawa ni tsun sharin shaga ai ga, anhte kanu kawa ni jaw ya ai shaman ga, ndai hpe anhte kabu gara hte kaja wa hkam la nna, anhte a myit masin kraw lawang hta e ndai ni hpe bang da na, anhte shakut shaja galu sa wa rai jang she, kaja wa anhte gaw grai mungkan hta e gumhkawng ai ni hte kanu kawa ni a myit mada ai hte maren byin tai awng dang wa na lam ni rai nga ai, ngu ai hpe mung, ma ni hpe mung n-gun jaw mayu ai hku re. Anhte ma ni mung kaji kaw na, i, Karai Kasang a mungga hta anhte manoi manat asak hkrung let, anhte a shawng lam hta e Karai Kasang tawn da ai pandung, anhte sa wa na matu hkyen lajang ai pandung de du hkra, Karai Kasang a mungga ngu ai chyum mungga hta e npawt hpe e manoi manat na anhte sa wa ga, kaja wa nang du mayu ai pandung de e kabu gara hte e nang du lu na re ai. Kanu kawa ni hpe e kabu shangun ai ma ni anhte tai na re ai. Kanu kawa a matu janmau kashu kasha anhte tai na re ai. Kanu kawa hpe arawng sadang jaw ai kashu kasha ni anhte tai na rai nga ga ai. Dai re majaw gaw, dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte dai ni kaji ai ma ni hku na mung, htaw kaba ai amyu hpe e woi awn ai ningbaw ningla ni tai wa lu na matu gaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta e, anhte kanu kawa ni hte anhte kashu kasha ni rau sha ta gindun, nawku hpung hte anhte rau sha ta gindun nna, sharin ya ai Sunday school sara sarama ni, ma shalet sara sarama ni, yawng hkra ta gindun myit hkrum mang rum ai hte e, Karai Kasang a mungga hta sha anhte jawm shakut na sa wa shaloi, anhte a kashu kasha ni gaw kaja wa Karai Kasang jaw ai sali wunli kashu kasha ni byin tai let, kabu gara ai lam hpe anhte hkam la lu na re ai, ngu na, dai ni na ma ni a masat nhtoi hta e, dai Karai Kasang a mungga ndai hte mi hte karen san n-gun jaw ai rai sa law, chyeju kaba sai.